Father God. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo ka namong tanan, Lord. Yes, Lord. Tanang tao nga ani karon o Dios, imong gipanalanginan, Lord. Kaya sila nakiguban ka namo karong hapuna, mga. Yes, Lord. Kami, Lord, ubos nga nagpasalamat diha kanimo. Nga kami karong hapuna, Lord, imong gihugpong o gitigom dinhi sa panimalay sa mo igsoon, Lord. Yes, Lord. Kami, Lord, nagalaom nga ikaw. Sukad sa mong pagbiyahe, ikaw nagauban ka namo, Dios. Kay kami Ginoo imong gipadangat nga walay mga kakulian apan kalipay ug kamaya sa kasing-kasing ang among gibati, Lord. Yes, Lord.